Tu pangapulna ma ate, angka amang ate. Olo, olo. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Nunga denggan acaranta. Nunga dipangantoron nangkin di alaman na bidang on. Mulai sian na mamungka nangkin sahat tu pangujungi, i ma di acara harajaon Pakpahan dohot Nainggolan di 48 on. Alani i tong sidok mauliate ma tu Tuhanta. Denggan do dohononku angka amang, angka inang. Asa songon na didok pasal i tu ma dohot punjungan sampulu pitu ma di sampulu. Hata na uli sa na denggan na saluhutna na pinasahat ni angka hulahula, harajaon, boru, kahanggi, dohot saluhutna angka holong i. Hami masuk dison. Ampuon nami ma tong sahat tu martonga ni jabu. Anganku manambai hata ni amangboru dison. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Lumobi ma di hamu saluhutna, amanami, inanami, mulai acara sian nangkin, sian acara parjolo, sahat tu harajaon. Angka amang, angka inang, di angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna i, mangampu ma parbadalonnami tu hami martonga ni jabu. Horas ma hamu saluhutna amanami na ro, horas ma hami dapot botima.